croeso i chi yma i'r shed gnifio. Efo fi Euron byw ar gyfer rhagras yr adran gnifio peiriant iau. 60 yn gystadlu yn y gystadliaeth yma, ben bore dim awrth. A'r bob hun yn gobeithio cyrraedd y 19 ucha ar gyfer y rownd gynderfynol nes ymlaen heddiw. Wrth i ni wylio, Ryan Addison ar 1, Meirion Evans ar 2, Gethin Lewis ar 3, Manon Johnson ar 4, James Webster o Seland Newydd ar 5, a Leon Harris Cymro ar 6. Ryan Addison di hwn wedi gorffen i oen cyntaf. O, Manon yn y canol. Manon yn brysur iawn. Allan o'n golwg nid fwy gydol o wythnos yn lapio ar y glân ac yn helpu yn y cefn, felly braf iawn gweld i'n cael cynnig ar y cnifio hefyd. Yr oen yma ddim yn rhy barod i chwarae'r gêm, ond mae wedi setlo fo lawr yn ôl. Dipyn o her i'r cnifwyr yma, 3 o wyn glenig i'w cnifio, wyn miwl. Bob cnifiwr wrth i boddau'n cnifio'r miwls yma, mae'r glân yn torri'r eidfeddal. Dipyn o ffefrynnau o'r anbrydiau. Wrth i ni weld Manon yn dal i gyfech o drafferth yn dan y canol. Ond dim gymaint o drafferth i Ryan Addison a Meirion Evans ar 1 a 2. Meirion Evans lawr o'r ochr ola. James Webster, y Kiwi fyny fyna ar 5. Dwi'n siŵr bod hwn wedi cnifio eisiau ar y wyn yn ystod y geia ar Gwanwyn. Dipyn mwy o alw ar gnifio wyn drosodd yn Seland Newydd ac Awstralia oherwydd prisiau'r gwlân ac yn y blaen. Wrth i ni weld o ar y tan sail, yr undermain yn Saesneg. Glanhau gymaint o gallan nhw ar yr asgwrn cefna cyn camu fyny'r gwddw. Po fwyaf newn nhw ar y cychwyn ar y goes gynta. Lleia'n byd fydd ar ôl ar yr ochr ola. Bob un cnifiwr wneud popeth chydig yn wahanol i'w gilydd. Bob un ac arddull rhyw fymryn yn wahanol i'w gilydd, ond ar y cyfan y arddull Godfrey Bowen ydy'r arddull dan sylw. Wrth i ni gael golwg sydyn ar y sgorfwrdd uwch ben, dangos y board mark neu'r sy'n golygu sawl aildoriad. Mae'r feirniad yn cadw llygaid barcu, dyn ni'n siŵr bod nhw ddim yn torri hyd y cni yn eu hanner sydd yn tynnu safon y gwlean i lawr, felly dyna byd i'r sgôr i'w chyfhen yno. Yn ogystal hefyd ar amser a safon y cnifio allan yn y cefn. Felly tri beth i gadw golwg arnyn nhw. Wrth i ni weld y Kiwi eto, James Webster yn gwasgu'r bottom coch. Bobl bech, mae hynna'n sydyn ar roi'n ola yna, fydd o'n hir o gwbl. Lawr a hi i'r cefn i gilydd berniadu, felly y Kiwi'n dangos y ffordd i'r 5 Cymro. Pwy di'r gosa ato fo? Dwi'n meddwl mae Ryan Addison ydi hwn ar 1. Os i bell amlaen o ran y Cymru. Fel dwi wedi sôn, bob un o'r cnifwyr mae'n gobeithio cyrraedd y 19 ucha yn y rownd derfynol nes ymlaen heddiw. Yna ni, pwy di hwn, Gethin Lewis wedi gorffen yn y canol. Heb i ni weld o, gwared yr oen lawr i'r cefn, a nôl at Ryan Addison. Gwasgu'r bottom coch, cnifio o safon uchel iawn yma yn ragras yr adran gnifio iau.